We're really looking forward to welcoming you back to your active leisure centres. We know that they are the heart of the community and we know that they play such an important part in helping you to maintain and improve your health and well-being. I'm really proud of our active team of staff who've been working tirelessly behind the scenes to make sure that our facilities are safe for your return. There's lots of new procedures, redesigns, lots of training to make sure that you can come back safely and enjoy your experience with us. We followed Welsh Government guidelines and the guidelines from industry experts such as UK Active and Public Health Wales. Your active centre may look similar from the outside, but rest assured from the inside it looks and works a little bit differently from before. But that's because we want to make it safe for you to return. Er mwyn sicrhau gallwn ddarparu ein gwasanaeth i gymaint o bobl â phosib, gofynnwn i chi archebu eich gweithgaredd ymlaen llaw cyn dod i'r canolfannau. Gellir gwneud hyn wrth fynd ar ar y wefan neu ar ein ap. Rydym wedi gwneud gwelliannau yn proses gofrestru i'w wneud yn gyflymach ac yn haws i chi. Byddwn yn rhoi botwm RFID newydd i gwsmeriaid sydd heb un yn barod. Mae'r botwm hwn yn gysylltiedig â'ch aelodaeth a bydd yn eich galluogi i gofrestru mewn chwinciad. Mae ein holl ganolfannau'n gweithredu mewn capasiti llai i'ch helpu chi i gadw'n ddiogel. Byddwch yn sylwi bod mesurau diogelwch wedi'u nodi'n glir ledled y canolfannau gan gynnwys ein system un ffordd i sicrhau y gallwch gyrraedd eich ardaloedd gweithgareddau yn ddiogel. Dim ond ar gyfer nofwyr yn unig y bydd ystafelloedd newid ar gael. Gwisgwch eich gwisg nofio o dan eich dillad a gofynnir i chi gael cawod gartref ar ôl i chi nofio. Ni fydd loceri ar gael, felly peidiwch â dod â llawer o eiddo personol. Yn ein campfeydd, mae mesuriadau wedi'u rhoi ar waith i sicrhau y gallwn cadw pellter cymdeithasol. Mae offer y gampfa wedi cael ei ailosod i sicrhau pellter diogel. Mae'r niferoedd yn y gampfa yn cyfyniedig a dim ond pump diwrnod ymlaen llaw y byddwch chi'n gallu archebu slot gampfa un awr. Bydd ein campfeydd yn cael eu glanhau i'r safon uchaf trwy gydol y dydd. Rydym hefyd wedi ychwanegu mwy o ddeintyddion dwylo a gorsfeydd hunan-lanhau ac yn ystod eich sesiwn gofynnwn i chi lanhau eich offer cyn ac ar ôl ei ddefnyddio. Bydd digon o dywelion papur a deintyddion ar gael y gellir eu ddefnyddio a'u gwaredu yn y biniau a ddarperir. Rydym wedi addasu rhannau eraill o'r cyfleusterau ac wedi creu podiau ymarfer corff. Mae rhain yn ardaloedd ymarfer sydd wedi'u paratoi'n barod gyda naill ai beic neu peiriant rhwyfo y byddwch chi'n ei dewis wrth archebu. Mae gan pob pod hefyd gymysgedd o offer cryfder fel y gallwch chi creu eich sesiwn ymarfer corff eich hun yn eich pod. Rydyn ni wedi cyflwyno system archebu newydd ar gyfer ein pwll nofio. Bydd angen i chi archebu ein sesiwn ymlaen llaw gan na fyddwch chi gallu dod a nofio heb garchebu. Yn union fel bob gweithgaredd arall, gallwch chi archebu ar-lein trwy'r ap cyn cyrraedd y ganolfan. Rydym wedi lledu'r lonydd i sicrhau pellter diogel pan fyddwch yn y dŵr. Cyn mynd mewn i'r pwll, dewiswch y lon gywir ar gyfer eich gallu, araf, canolig neu gyflym. Os oes angen i chi stopio, gwnewch yn siwr eich bod yn troi eich cefn i'r pwll a peidiwch â chwynebu nofwyr eraill. Ond cadwch llygaid ar ein gwefan, ap a thudalennau cyfryngau cymdeithasol i gael y diweddaraf ar ein rhaglen dysgu nofio ac am unrhyw newidiadau yn y dyfodol i'n hamserlen pwll nofio. We obviously are offering a limited programme, but we will increase that as soon as it is safe and practicable to do so. The most important things to us are that you visit safely, enjoyably, and that you see the benefits of working out in an active leisure centre. Take care, and we hope to see you soon.